desde la cuna de la cumbia sonidera. Llega al Patio Fiesta Live, el más poderoso sonido famoso de Jaime Guzmán. Viernes 16 de diciembre en el Patio Fiesta Live, sonido famoso de Jaime Guzmán. Festejando su 23 aniversario, Indomable del Sabor, sonido cañaveral de Bernardo Moreno. ¡A huevo! El poderoso Apocalipsis Mix Pedro García. Además, sonido Kumbala de Alejandro Avilés. El elegante de los sonidos Diamante. Y el sonido Gigante. Informes y boletos al 410-212-6887 y al 973-470-7198. Boletos ya de venta en boletosexpress.com y en fiestasnightclub.com. Viernes 16 de diciembre en el Patio Fiesta Live. El más poderoso sonido famoso de Jaime Guzmán. Kumbala, Cañaveral, Apocalipsis, Gigante y Diamante. Para más información visita fiestasnightclub.com.